Aman Allah'ım. Evet, coşmuş, coşmuş. Ne? Çamurlu geliyorsun o yüzden. Aa, korkuluk kırılmış. Sola sola. Bir yerde uçacağım. Hı? Ne orada? O senin çiçeğin. Ne tarafta ki o? Ha? Ne tarafta ki o? Ne? Dere uçmuş ya. Tatlım, dereye yaklaşma. O dere artık tehlikeli olmuş baya baya. Vallahi bir düşersen götürür. Ne güzel olmuş. Tam artık üstünde olmuş, o şey yapmış, olgunlarmış. Çantamız var bu sefer, çanta getirdim. Kom. Çayını yaparız. Ya artık çünkü bunlar tamamen döküldü mü bahar şeyleri başlayacak. Arkanda. Tatlım. Arkanda. Dokundun mu, düşüyor bunlar da. İyice çürümüşler galiba. Şey olmuşlar, olgunlarmışlar. Tadına baktın mı? Baktım. Tam çaylık olmuş. Geçiş bu. Çay yaparız. Şam fıstığının atası. Anne. Sen ne buldun? Yaban mersinleri. Oo, yaban mersinleri bu sene küçük. Bu neymiş böyle? Aa, burada da bizim gallerden oluşmuş. Bak onlar gal işte. Ne gali? Hatırlıyor musun? Pembe galler vardı. Menerki rengine bak. Sizin zenk dediğiniz afitlerin yaptığı şey. İçi boş. Şeyin kışın başında toprağa geçiyorlar tekrar afitler. Bunlar işte toplanıyor. O astım için falan ulaşıp dönüştürülen derler bunlar. Yanmıyor ki. Allah'ın delisi ya. Ya bu bana tanıdık geldi. Bunu biz daha önce görmüştük sanki. Kokusu da var. Tahmin etmiştim güzel kokacağını. Ay, ben bunu meyvelerinden, tohumlarından alıp götürürüm bahçeye. Anne, anne, anne. Oh. Benim için bunlar daha önemli. En azından yeniyor. Açmış. Apartman da meyveye dönüşüyor. Koklu ama elimiz çok güzel kokuyor. Bunu tam açmış hali mi? Çok güzel. Ne ilginç çiçeği varmış ya. Bu koku bana tanıdık geldi. Sümbül gibi mi kokuyor? Evet. Ve kışın açıyor. En güzel tarafı o. Aa, sümbüle benziyor kokusu. Kesin aynı familyadan ha bunlar. Ne misin abi?
Gerçi o soğanlı değil mi? Yapraklar taflana benziyor. Ben defne gibi olduğunu düşünüyorum. Şimdi fotoğrafını çekeriz, yine bakarız ama ben şu defne. Bulmuşsun yine kendine Rürük. Aynen gitmişsin ya. Bu soğukta, bu havada yapılacak şimdi badem o. Hı? Ne? Ne kadar belki böyle olsa ya da bahçede de büyüse, haftaya yaşasa. Av köpeği gibi ya, işte illa şeye gitmek istiyor böyle seninle bir. Araziye bir şeye çıkmak istiyor. Seninle birlikte dolaşacak falan. Hadi bakalım. Hı? Tamam, senin olsun o kaya. Yine mi hambalis buldun? Hı hı. Bu sefer yaban mersini. Yaban mersini. Buralarda hep yağmur yağmış. İndirmiş yolu aşağı. Thank you.
geldik. Yaban Mersin ile aynı yan yana. Buradaki yaban Mersin de büyükmüş. Yukarı çıktı gitti vallahi. Nereye gittiyse artık. Domuzlar yol yapmış buraya. İnsan ister istemez her görmeye bir elini atıyor bunlara. Rengi de çekiyor, tadı da çekiyor. Dağtaş yaban mersin dolu. Resmen gezinirken çerez niyetine süper oluyor. Çok beklediniz orada. Yağmur gelecek şimdi. Efendim. Bir yere gitmedim ki, yukarı çıktım azıcık. Bence geri dönelim. Birazdan gelecek yağmur. Hem götür diyorsun hem de oradan bir yaban mersin. Yine takılıyorsun yaban mersinle. Bayağı yedi vallahi. Ben de yedim yukarıdan, dağ taş yaban mersin dolu. Ben o kuşu bir daha çıkmam. Bir şey yok zaten. Evi gördün mü? Barik seni arıyordu, kaybetti, yukarı doğru gitti koşa koşa. Ben de aşağıdayım.
Üst dallarda nasıl tutmuş onun öyle? Yiyor mu? Nasıl toplayacak hayvan? Ay çok ördüm ya. Başında yaprak var. Allah demin kafasının üstünde yaprak vardı anne. Vardı. Ay yere giriyor. Aman. Kaç dakikadır söylüyorum. Yağmur geliyor, yağmur geliyor. Ah. Telefonu kapatmak zorundayım artık, yoksa ıslanacağız artık. Az önce dolu atıştırdı. Ne o, saklandın mı oraya? Yürü hadi yürü. O seni korumaz yağmurdan. Koş diyorum, bu adam koşuyor. Hadi ayağım şey, yaban mersini yiyor. Hadi kızım hadi. Islandık, ıslandık. Islandık. Yürü haydi. Yüzü çıktık, yağmura yakalandık. Oo, çok fena yağmur bastırdı. Islandık ıslandık, eve zor geldik. Hala çok feci yağmur yağıyor. Oo, kaçalım. Sudan çıkmış balık gibi olduk vallahi. Bir de dolu da yağdı o arada. Aa, tekrar dolu yağıyor. Aa, yine dolu atıştırıyor. Biz eve girmeden bir daha doluya döndü. O eve girmek lazım. Mahvolduk. Resmen. Tam ben kapıdan girerken dolu başladı. Allah'ın sevgili kuluymuşuz. Şakır şakır yağıyor vallahi. Buna yakalansak çok fena olacaktı. Ucu ucuna kaçtık. Dövecekmiş bizi.